Lu^te, Lu^te, 380 wuov pin. Naaiv biux mengh waac. Lu^te Sou nyei jauv-louc cuotv daaih doix zuqc Domh Jien Sou nyei sic cuotv nyei ziangh hoc, maaih dauh Mo^apc Mienh m'sieqv dorn mbuox heuc Lu^te, caux dauh I^saa^laa^en Mienh dorng jaa. Lu^te nyei nqox daic mingh, Lu^te maiv guangc ninh nyei maa-buoc. Ninh yaac goux longx I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Nqa'haav ninh longc ninh nyei loz-nqox nyei yietc dauh cien-ceqv yaac duqv zoux I^saa^laa^en Mienh gauh hlo jiex nyei hungh, Ndaawitv nyei m'gux taaix. Domh Jien Sou fiev nyei jauv-louc bun cing Tin-Hungh nyei mienh leih Tin-Hungh buangh zuqc nyei zeqc naanc. Lu^te Sou biux mengh ganh fingx mienh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, gan longx ninh ziouc duqv fuqv yaac duqv juangc Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv baeqc fingx nyei buonc. Sou gorngv da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 22 yiemc. Naa^o^mi caux Lu^te nzuonx Mbetc^le^hem Mungv. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc, da'faam zaang 18 yiemc. Lu^te buangh Mbo^atc. Da'feix zaang da'yietv yiemc, 22 yiemc. Mbo^atc caux Lu^te dorng jaa. Mv deix naaiv biux mengh waac oc. Lu^te nyei biux mengh waac.